êpul gru Đêga, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng găp dôk đih hmư̆. Sang đung asăp blŭ Êđê Mlăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh klei krŭ kdơ̆ng anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang Êđê Đêga amâo djŏ mrâo anei ôh. Snăn yơh, tui si kâo thâo, dơ̆ng mơ̆ng hruê 27 mlan 5 thŭn 1946 hlŏng truh kơ hruê mlan anei. Snăn ñu amâo mâo klei jing ôh, ñu amâo mâo klei êngiê, ñu amâo mâo klei dưi ôh, msĕ snăn. Kyua ya ngă, drei ƀuh klei anăn jing sa klei ênguôt kơ djuê ana. Si ngă, klei anăn lĕ jing phung drei dôk ti anăp ñu amâo mâo hŏng klei thâo nik sĭt klă ôh. Snăn yơh ti tluôn ñu srăng thất bại jih jang hoàn toàn. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh tui si kâo ƀuh hruê anei, dôk dlăng hruê anei, ñu pia mă dliê hriê êlan kâo bi mkă sa klei ênguôt. Ih dlăng wĕ. Snăn, tô hmô kâo dôk tinei, kâo yua phung ayŏng amai adei ti ala čar Việt Nam ngă tui si klei kâo čiăng. Ƀiădah leh digơ̆ ngă, kâo lŏ mtă kơ digơ̆. Klei anăn đăm tuh kơ kâo ôh. Diih pô, diih čiăng diih pô, diih ngă diih pô, diih ƀuh Yuăn klin ktư̆ juă. Si ñu srăng jing. Snăn yơh, bi tuč hĕ tăp anăn, bi đŭt hĕ tăp anăn yơh, amâo mâo pô kuan, kăn mâo pô lač ktrâo êlan klông lei. Snăn klei ngă anăn djŏ amâodah soh gơ̆ gui mă gơ̆ pô, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, drei amâo mâo klei dưi ôh. Leh anăn drei knang kơ arăng djăp bruă drei ngă, drei amâo mâo klei dưi ôh. Kyua ya ngă, lu snăk. Kâo ƀuh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei hruê anei. Snăn si ngă dôk knang kơ msĕ si drei ƀuh jing khua Amêrik. Snăn diih kâo drei čiăng snăk kơ khua Amêrik phat brei kđi drei. Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa juh, Yuăn klin dôk kăm ghă đăo Aê Diê, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei. Drei knang snăk, drei čiăng snăk, msĕ si kơ Donald Trump yơh năng. Ƀiădah drei dlăng jih jang êlan ñu êbat, klei ñu blŭ, bruă ñu ngă. Snăn ñu pia ñu mâo jing arăng dê một cái nhà nghiên cứu, klei blŭ leh một msĕ si nhân tài arăng dôk theo dõi leh. Drei amâo thâo ôh. Snăn yơh drei čiăng ƀiădah djŏ mơh hĕ kơ drei dŏ anăn, drei čiăng ƀiădah si ngă jih jang klei anăn, khua anăn si ngă ñu mkra brei mơh hĕ, snăn drei bi hmăng snăk. Snăn yơh drei dôk guôn, drei dôk čang, drei bi mĭn. Ñu anăn yơh năng, ñu anăn yơh dưi. Ƀiădah jih jang klei anăn jing drei ƀuh djăp khua êmua amâo djŏ kơ drei ôh, sa klei ênguôt. Snăn yơh, kâo mă dliê hriê êlan, kâo ƀuh sa čô mnuih ti ala čar Thái Lan. Ñu khăp snăk kơ amiêt awa khua mduôn drei, kahan yang ƀuôn ti ala čar Mi dih, dơ̆ng mơ̆ng dliê đuĕ nao phă ala čar Mi. Snăn, tơdah ñu blŭ hŏng pô anăn quốc tế ñu lač. Pô thâo yơh, hlei quốc tế. Ñu mdah yơh nick gơ̆, ƀô̆ gơ̆, ala gơ̆, ală gơ̆. Quốc tế ñu lač, djŏ leh. Drei ăt ủng hộ mơh, ñu mpŭ drei pia. Ƀiădah, bi bruă anak ñu anăn, amâo djŏ pô anăn ôh ngă, pô mkăn ngă. Ƀiădah klei mĭn ñu lĕ ăt bi mni pô quốc tế anăn mơh. Si ñu jing, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, ñu pia amâo djŏ ôh. Êđê lač kah kông knông dliê. Snăn yơh, tơdah kâo ngă brei tô hmô bruă anak ih arăng mă. ti Singapore, ti Malaysia, ti Philippines, ih bi mni kâo, djŏ mơh? Tơdah pô anăn ngă, quốc tế anăn ngă, ih bi mni quốc tế. Ƀiădah dlô ñu, klei mĭn ñu ăt bi mni quốc tế dih, kâo ñu amâo bi mni ôh. Snăn drei dôk bi mĭn yơh, si mnuih ñu jing msĕ snăn. Snăn mơh, diih kâo, drei ksiêm, drei dlăng. Wăt tơdah pô anăn drei čiăng dưn mơh, ƀiădah klei anăn drei thâo, drei tĭng, drei ksiêm, ñu dưi ngă, amâodah ñu amâo dưi ngă, ñu čiăng ngă, amâodah ñu amâo čiăng ngă. Amâodah drei amâo mâo ksiêm, arăng ksiêm brei leh. Tơdah tô hmô mă khua anăn si ñu jing lăn čar drei. Ñu pia amâo djŏ arăng phưi tha la gôč hjăn ñu ôh. Tui si ñu čiăng ngă mă yơh. Amâo mâo msĕ snăn ôh. Ang khua anei jing khua Amêrik, drei ƀuh khua msĕ si yang Hồ Chí Minh, si ngă. Snăn tui si kâo thâo, ñu mâo đa đảng, ñu thống nhất jing yang Hồ Chí Minh, ñu bi mnah jih tlâo đảng diñu, ti Hồng Kông diñu nao thống nhất. Đảng Cộng sản Đông Dương, anăn jing yang Hồ Chí Minh lãnh đạo. Anăn Cộng sản Đảng, jing arăng mơh, Liên đoàn Cộng sản Đảng, arăng mơh dua, Đảng Cộng sản Đông Dương, tlâo. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih tlâo thống nhất jing sa, snăn ñu srăng blah dưi. Ñu pia một đảng lãnh đạo duy nhất, anăn jing cộng sản. Bi phung ñu pia tĭng kơ tư bản, đa đảng ñu dih. Tlâo pă êma đảng tăm ñu, lu snăk ñu iêu đa đảng. Snăn tơdah đảng phái anăn ñu nao amâo djŏ êlan ôh, đảng sa ñu đăl mtam yơh. Ñu thâo klei mĭn ih, hdră ih, êlan ih, từng bước đi, từng lời nói ih ñu thâo leh. Si ih ngă ñu ƀuh leh. Snăn ñu amâo brei ih nao ôh. Ñu chặn mtam yơh, ñu mdlưh ih ngă khua. Êgao hnơ̆ng drei hmư̆ leh. Ñu pia Kennedy arăng ám sát ti čar Mi năm 63, ti Việt Nam hlei arăng ám sát anăn jing Ngô Đình Diệm. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, sĭt ih amâo gưt ôh, ñu ám sát ih, ya ngă ñu amâo brei luč ôh đảng ñu, đảng phái ñu. Sa ngă amâo djŏ, dua ƀơ̆ mtam yơh. Tĭng kơ điâo ngă amâo djŏ, tĭng hnuă ƀơ̆, tĭng hnuă ngă amâo djŏ, tĭng điâo ƀơ̆, ƀơ̆ snăn mơh hruê anei. Drei čiăng snăk Đảng Cộng Hòa yơh bi leh bruă, ƀiădah Đảng Cộng Hòa tui si kâo ƀuh. Klei ñu ngă, klei ñu blŭ ka jăk găl ôh, msĕ snăn. Drei ƀuh msĕ si ñu blŭ dơ̆ng mơ̆ng phŭn tal êlâo phŭn kčưm, ñu nao mă ngăn hŏng khối Bắc Đại Tây Dương NATO, giải tán NATO, amâo mâo mdê hŏng Putin ôh ñu blŭ. Ñu jing sa čô ayŏng khua, ñu jing sa boh čar knhâo mbruă, ñu phải chung leh anăn phung anăn jing lĭng kahan ñu. Tơdah ya arăng ngă kơ ñu, amâo truh kơ ñu ôh ñu mâo mnư̆ mgang, ih ƀuh yơh. Ƀiădah bơ leh ih giải tán, snăn ba wĭt kơ Nga, Nga srăng tập trung, srăng nao ngă kơ Mi yơh gơ̆. Drei ƀuh msĕ snăn. Anăn jing đối thủ ñu pia. Ih ƀuh yơh, ang anei drei ƀuh jing liên minh NATO dôk kjăp phĭt, Nga kăn huĭ lei, dôk blah Ukraine, snăn NATO ngồi trên đống lửa, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn, si ñu srăng jing, snăn yơh, drei ƀuh, drei chọn một, ñu pia lãnh đạo đúng đắn nhất, chính xác nhất, drei dưi thâo. Amâo djŏ ôh, pô anăn amâo djŏ ôh, drei ruah ñu mơh, pô anăn amâo jăk ôh, drei mă ñu mơh, msĕ si kâo lač ñu amâo tuôm ngă ôh bruă anăn, iêu anak ih, mtlaih anak ih, mni ñu mơh, anăn jing phung khŏ gơ̆ anăn. Kâo amâo mni ôh. Kâo bi mni pô bi mtlaih anak kâo. Kâo bi mni pô msĕ si mă ba wĭt anak kâo. Anăn yơh kâo bi mni. Kâo amâo mâo bi mni ôh quốc tế dih. Ya quốc tế amâo tuôm jing mtlaih ôh. Snăn, jing djŏ kâo lač quốc tế ôh, jing msĕ si pô anăn ñu iêu kơ pô bi mtlaih anak ñu, ñu yap quốc tế, snăn kâo ƀuh, snăn jing amâo djŏ ôh. Snăn yơh, jih jang djuê ana Đêga drei, bi hmăng snăk. Ksiêm klă, dlăng nik, drei thâo, hnăn kơh drei dưi ñu pia ủng hộ. Tơdah djăp bruă drei ngă amâo thâo ôh, drei hmư̆ klei arăng lač, ênai angĭn, ênai hjan drei ngă yơh, leh anăn drei amâo srăng jing bruă ôh. Kơ ya ngă, drei ƀuh leh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 1946, hlŏng truh kơ hruê mlam anei, msĕ si asâo tiŏ pai, kbưi jai, Kbưi êjai, kbưi êjai, sa klei ênguôt hnĭng, răm rai, sa klei djiê kơ djuê ana Đêga, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, kâo mă dliê hriê êlan. Vàng Pao ñu ra lệnh brei mnah msĕ si ñu pia ti čar Lao dih. Dua anôk mčah rai djiê lu snăk. Đầu tiên, hlei pô arăng mă. Snăn digơ̆ ti čar Lao arăng mă jih yơh. Leh arăng êmuh điều tra, snăn arăng krư̆ digơ̆ đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 80 thŭn êmĭn lah. Đa arăng mdjiê. Leh anăn lĕ kơ Vàng Pao ti čar Mi 10 čô mă Vàng Pao. Leh anăn Vàng Pao ruă tian djiê leh mơh. Snăn yơh, jih jang Hmông msĕ si dôk tinăn. Lu snăk tui si kâo thâo. 207, 208, truh kơ mười mấy nghìn, snăn jing aduôn aê arăng amâo lŏ ngă bruă ôh, arăng thâo bruă anăn jing arăng yap pirat, jưh mdei snăn digơ̆ răm rai jih. Snăn drei bi hmăng snăk, drei đru, drei ngă, drei ủng hộ êlan djŏ, tơdah amâo djŏ ñu srăng răm rai pô drei ktrâo êlâo, leh anăn răm rai truh kơ drei, snăn ñu amâo dưi dêč ôh, kyuadah drei yơh ñu pia ktrâo êlan anăn, snăn drei huĭ snăk kơ mnuih pô lah. Snăn yơh, diih kâo bi hmăng snăk. Drei thâo klă sĭt, drei dưi gai, drei dưi ktrâo, drei amâo dưi, drei amâo thâo, drei mdei yơh. Kơ ya ngă, amâo djŏ hjăn anôk drei ktrâo brei ngă ôh. Snăn kơ klei anăn ñu đuĕ nao truh ti phŭn pô ktrâo, snăn ñu srăng dlưh jih, rai jih. Snăn hal tuč drei ƀuh mâo mdê hŏng msĕ si čar Israel Hamas hŏng Israel ôh, Israel dôk xóa sổ Hamas hruê anei amâo mâo pô thâo mjing ôh. Msĕ snăn, snăn drei huĭ snăk kơ klei soh jih jang, msĕ snăn. Snăn ya bruă drei ngă thâo klă sĭt nik, snăn kơh drei dưi ủng hộ, drei dưi ngă, tơdah amâo thâo brei drei mjưh mdei. Msĕ snăn, kơ ya ngă ñu nao kơ klei răm rai, hlŏng vĩnh viễn, vĩnh viễn xóa sổ, ênguôt snăk. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.